السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. InsyaAllah pada petang ini kita akan menyambung tafsir surah Taha ayat ke-60. Bermula ayat ke-60. InsyaAllah kita baca dulu. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Fatawalla fir'aun fajama'a kaidahu thumma ata قال لهم موسى ويلكم لا تفتروا على الله كذبا فيسحتكم بعذاب وقد خاب من افترى فتنازعوا أمرهم بينهم وأسروا النجوى قالوا إن هذان لساحران يريدان أن يخرجاكم من أرضكم بسحرهما ويذهبا بطريقتكم المثلى فأجمعوا كيدكم ثم أتوا صفا وقد أفلح اليوم من استعلى. Yang bermaksud, maka Fir'aun meninggalkan tempat itu lalu mengatur tipu dayanya, kemudian dia datang. Berkata Musa kepada mereka, celakalah kamu, janganlah kamu mengadakan kedustaan terhadap Allah, maka dia membinasakanmu dengan siksaan. Dan sesungguhnya telah merugi orang yang mengada-ngadakan kedustaan. Maka mereka berbantah-bantahan tentang urusan di antara mereka, dan mereka merahsiakan percakapan mereka. Dan mereka berkata, sesungguhnya dua orang ini adalah benar-benar ahli sihir yang hendak mengusirmu dari negerimu dengan sihirnya dan hendak melenyapkan kedudukanmu yang utama. Maka himpunlah segala daya sihir kamu sekalian, kemudian datanglah dengan berbaris, dan sesungguhnya beruntunglah orang yang menang pada hari ini. Jadi tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, dalam ayat ini Allah Subhanahu wa taala menceritakan berkaitan dengan Fir'aun. Allah menceritakan tentang Fir'aun, yakni Fir'aun meninggalkan tempat itu dan mengajak ataupun segera mengumpulkan tukang-tukang sihir yang datangnya dari berbagai-bagai kota di negeri kekuasaannya. Maka semua yang mengaku tukang sihir pada waktu itu, semuanya dikumpulkan. Di kalangan mereka sihir sangat banyak sekali. Ya, di kalangan tukang-tukang sihir ini, mereka mengamalkan sihir yang pelbagai, yang ramai di antara mereka rakyat-rakyat yang mengikuti ataupun yang menjadi pengikut kepada Fir'aun, ramai yang menjadi tukang-tukang sihir untuk mereka mudah mencari makan, mencari rezeki, mencari makan. Maka Fir'aun mengumpulkan semua tukang-tukang sihir ini untuk berhadapan dengan Nabi Musa alaihissalam. Maka apabila tukang-tukang sihir ini berdiri di hadapan, bersedia untuk bertemu atau bertembung dengan Nabi Musa alaihissalam, maka Nabi Musa berkata kepada mereka, celakalah kamu, janganlah kamu mengadakan kedustaan terhadap Allah Subhanahu wa taala. Maksudnya, kata Al-Imam Ibn Kathir, janganlah kalian membuat ilusi ataupun khayalan kepada orang-orang dengan tindakan kalian mengadakan beberapa hal yang sebenarnya adalah khayalan, ya. Maka dengan demikian kalian telah melakukan pendustaan terhadap Allah Subhanahu wa taala. Jadi amalan-amalan sihir ini adalah merupakan pendustaan kepada Allah. Nabi Musa alaihissalam memberikan peringatan, janganlah kamu
mengadakan pendustaan terhadap Allah kerana akibatnya adalah terlalu buruk. Fayushitakum bi'adzab, sehingga dia membinasakan kamu dengan siksaan. Sehingga dia membinasakan kamu. Fayushitakum maksudnya membinasakan kamu dengan azab, yakni menghancurkan kalian melalui hukuman yang dapat membinasakan tanpa sisa pun. Itu. Kemudian, dan sesungguhnya telah rugi orang yang mengada-ngadakan kedustaan, lalu mereka berbantah-bantahan, yakni pengikut Fir'aun ini saling membantah di antara mereka. Fatanaza'u amrahum bainahum, pengikut Fir'aun ini saling berbantah-bantahan antara mereka. Maksudnya di sini mereka tidak yakin dengan kekuatan mereka, dan mereka telah mendengar sebelum itu berkaitan dengan kehebatan Nabi Musa alaihissalam. Lalu mereka bimbang dan mereka menjadi ragu-ragu, adakah boleh menentang Nabi Musa alaihissalam ini. Jadi itu yang dimaksudkan fatanaza'u amrahum bainahum. Mereka berbantah-bantahan tentang urusan di antara mereka. Baik. Wa asarrun najwa, dan mereka merahsiakan percakapan mereka, yakni mereka saling berselisih antara mereka. Qalu in hadhani lasahiran, sesungguhnya mereka berkata, sesungguhnya dua orang ini adalah benar-benar ahli sihir. Mereka berkata dua orang ini, yakni Nabi Musa dan Nabi Harun, adalah benar-benar tukang sihir. In hadhani lasahirani, dua orang ini adalah benar-benar tukang sihir. Maksudnya adalah para tukang sihir itu berkata di antara mereka, kalian mengetahui bahawa orang ini, yakni Musa dan Harun, adalah tukang sihir yang sangat pandai dalam membuat sihir. Kata pengikut Fir'aun ini, Musa dan Harun ini adalah orang yang sangat pandai membuat sihir. Dan pada hari ini keduanya hendak mengalahkan kalian dan kaum kalian serta menguasai umat manusia, sehingga semua orang mengikuti keduanya, dan keduanya akan membunuh Fir'aun dan bala tenteranya, sehingga keduanya akan memperoleh kemenangan atas mereka, lalu mengeluarkan kalian dari tanah kalian ini. Wa yadhhaba bi tariqatikumul musla, dah hendak melenyapkan kedudukanmu yang utama. Itu. Dengan jalan itu, kata Ibn Kathir, dengan jalan itu, yakni sihir, mereka berdua akan menjadi terhormat kerananya, di mana mereka mempunyai banyak harta dan rezeki melimpah. Mereka berkata, jika dua orang ini menang, maka keduanya akan membinasakan kalian dan mengeluarkan kalian dari negeri ini. Akhirnya hanya mereka berdua yang memiliki ilmu sihir dan memegang kekuasaan tanpa menyertakan kalian. Jadi Fir'aun sudah mengugut kepada tukang-tukang sihir ini, kalau kita membiarkan, kata Fir'aun, kalau kamu membiarkan Musa ini tanpa mengalahkan dia, maka dia akan menguasai negeri kamu, dan kamu akan dihalau keluar daripada negeri kamu. Karena itu berlawanlah dengan Fir'aun itu, dengan Musa itu, dengan sepenuh tenaga kamu. Fir'aun memberikan semangat dan motivasi kepada tukang-tukang sihir agar mereka menentang Musa dan Harun habis-habisan, supaya Musa dan Harun tidak menguasai mereka dan tidak memerintah negeri mereka, kerana nantinya mereka akan dihalau keluar daripada negeri mereka itu. Fa'ajmi'u kaidakum thumma tu saffa, lalu kata Fir'aun, berhimpunlah segala daya sihir kamu sekalian, kemudian datanglah dengan berbaris. Maksudnya berkumpullah kamu semua dalam satu barisan,
lalu lemparkanlah apa yang ada di tangan kalian secara bersamaan, agar semua mata terbelalak melihatnya, dan kalian boleh mengalahkan orang ini dan juga saudaranya. Qad aflahal yawma man ista'la. Allah menceritakan tentang kenyataan Firaun ini, di mana Allah sebut yang bermaksud sesungguhnya beruntunglah orang yang menang pada hari ini. Beruntunglah orang yang menang pada hari ini, yakni antara kita dan dia. Adapun kita maka telah dijanjikan hadiah yang besar dari raja, sedangkan dia akan mendapat kepimpinan yang terhormat. Jadi kalau kita menang, maka kita akan mendapat hadiah yang besar daripada raja. Waqad aflahal yawma man ista'la. Karena itu dimotivasikan tukang-tukang sihir Firaun ini untuk supaya menang menentang Nabi Musa dan Nabi Harun alaihimassalam, kerana mereka telah dijanjikan dengan hadiah yang besar, dengan ganjaran yang besar daripada Firaun. Tuan-tuan dan puan-puan, pengajaran daripada ayat ini iaitu pasti akan berlaku pertembungan di antara kekufuran dan keimanan. Pasti akan berlaku pertembungan di antara orang-orang yang membawa Islam, orang-orang yang beriman, dengan orang-orang yang menentang Islam, yang tidak suka kepada Islam. Dan di dalam pertentangan di antara kebatilan dan kebenaran itu, sudah tentulah mempunyai atau kita akan menghadapi berbagai-bagai ujian, berbagai-bagai cubaan, berbagai-bagai mihnah, sebagaimana ujian yang dihadapi oleh Nabi Musa dan Nabi Harun alaihimassalam. Maka orang-orang yang ingin membawa risalah Allah Subhanahu wa taala, maka seharusnya mereka bersedia untuk menghadapi ujian, kerana jalan dakwah ini tidak dihamparkan dengan permaidani merah, tetapi dihamparkan dengan ujian-ujian dan musibah-musibah yang kita perlu hadapi dengan sabar, dengan banyak bermunajat kepada Allah, dan dengan banyak berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala untuk supaya Allah memberikan kemudahan kepada kita. Jadi hadapilah dakwah ataupun hadapilah golongan-golongan mad'u, orang yang disampaikan dakwah itu, dengan penuh kesabaran, kerana kita yakin pasti akan ada ujian-ujian apa sahaja bentuknya, bila berhadapan dengan golongan yang merupakan mad'u kita ataupun merupakan sasaran dakwah kita, yang mengikut kondisi mereka. Kalau besarlah mereka, besar pengaruh mereka, maka besarlah cabaran kita. Kalau kecil keadaan mereka, kecil pengaruh mereka, maka kecillah apa yang kita akan hadapi, ujian yang kita akan hadapi. Maka teguhlah, siru ala barakatillah, berjalanlah dengan keberkatan di jalan Allah, keberkatan daripada Allah Subhanahu wa taala. Insya-Allah sekali itu saja. Wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.